Tamam. Bu senin tabağın. Bu ablanındı. Şimdi Pelin'kisini getiriyorum. Bu da Pelin'in. Yağmur yine sen vurdun mu? Vurdum. Kendi tabağımı da getiriyorum. Evet, domates, soğan kızarttım tavada. İlk defa yaptım, böyle denedim. Bakalım tadı nasıl olacak. Güzel olmuş mu? Çok güzel olmuş. Gerçekten mi? O zaman sık sık yaparım. Ne oldu Yağmur? Bak ekmeğin de Anne burada. sürüyor. Tamam, köftünü keseceğim. Bu sürüyor. Ketçap sıkmadım. Bugün ketçap yok. Hadi kızlar, size afiyet olsun.